الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama nde namna mdjuwao, wa Komori, o wendji wahao, wafiliha, hau shababi. Wafiliha na mashuhuli na mipira. Kiasi ya uka, haina mwanadamu Isilamu, utsushuhuliha ne zihundrao maisilamu. Apvo wakati pvwa mwejanao. Apvo nge ngapvo ndrongoo zidjiriyo, pvoko hama o wa Komori kwatsi ma conscient. Kwatsuhisi o udziro uliyo, ngamdjo mmeyani nusu dakika mpartage ba mwandzo nipve mna message muhimu. Kabisa utsodjo kamle, ntsuhandza mbese nitimizi dakika 15. Sha ntsokandze mna message woyi ya waswili, muhimu kabisa, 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 wandru warambuwe ye khatwar ikayao nde iliyo ne madjitso wandru wadjo huzisiwa sontsi pia. Omweri zipvuwa, watsu udjuwa urongowa eka ngasi pvanu ngarirongowao, ngwarisaidiyao, wa partage, wa publie, omwe waonesa ukana ze ndrongoo mndru yazamba, uzinu kweli lazimu ziwaswili mahala kadha, wanadamu kadha na wazidjuwe. Apvo nge apvo, eka mpartage ha upesi, ngamdjo nifanyia sinyi, nipveze haraka na mbeze habari. Ba, ngapvo udziro uliyo, ngapvo mswiba ulo ndziani yaka ulazimu ike. Enge wa Komori ngwao ma conscient, ngwafikiriyo, wadjoka wapveze haraka, wa dénoncer ze ndrongoo pvoko ndo zidjiriyo zinu. Omwe ngapvadjo udja wakati, ha usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaridjo hamba ukana, almadiri mambia nizo. Emtsa mpartage, ke mpartage na mnifanyie sinyi, nipveze haraka niwanise ze ndrongoo. Sa partage hau. Ok, marahaba mendji. Kwezi watukufu, ha bahati mbi, ha mswiba, nge lazimu wandru wadjuwe ukana Mwenyezi Mungu haruhusu wandru wafurahi. Mwenyezi Mungu haruhusu wandru wafurahi eka uzade udja. C'est normal, mndru yake na furaha eka wadjiri uzade. Sha kadjambo eka uzade udja, upvweshe itswa ulatse, udjirende mndru fumo, udjirende daba. Eka ngawe na furaha, nge bidi udjuwe ukana ngapvo wakati wa mswiba. Eka ngawe na mswiba, nge bidi udjuwe ukana ngapvo wakati wa furaha. Yapvo ngodjo enshi ndro, ngodjo enshi normal. Apvo nge, ngapvo mswiba mdziro, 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 udjiriyo Komori. Ntsudjuwa pvanu wa Komori, kwatsi ma conscient, ntsudjuwa pvanu, yanu malala ntsudjuwa. Sha, ritsotoka ukawale, kairini, mwambiani ya ukana. Ngamfikiriyo wadjo kantsi ilo na wandru wendza akili, baba ni miandzo lapviziwa. Ngapvo ntsi ilo na wandru wendza akili yatsutimizi 1 million. Owandru walo pvo ntsi dju ntsuamini eka watimizi 500 000. Owandru walo pvo ntsi dju ntsuamini eka watimizi 500 000. Halafu pvwafe wandru wane harumwa biro. Enamna inu, ma jeunes, wao tsi wandru mabaye, kapvatsi pandémie, kapvatsi épidémie. Wandru wadase namna inu ika yo normal, kafikiri ka izo zo ndo djiri, izo zo djiri pvanu izo. Wandru motsi, mbili, ndraru, nne, wafe harumwa biro, aux impôts, basi kapvatsi ndrongoo. Waziri Abdou Naswiri, yarengwa yende yauliliwa mahakama, o finance. Kapvadjafanywa enquête, kapvatsi hata mndru o finance yaretelwa. Merde. Ntsudjuwa inu tsi live inu. Halafu kwatsu kaudja ushiya imbécile, na mafundi wambe ukana, entsi inu djao, entsi inu djao, entsi inu djao. Ministre, ancien ministre, directeur, hau dhwamana mhuu, yauliliwa hazini iho, kawadjaretelwa wandru, kawadjafanyishiwa enquête. Mais, vous imaginez, wafe wanazidjana wane. Quatre personnes. Ma employeur, waulwa wafu. Wafu. Wapveze wadziwa djau basi, kapvatsi hata enquête. Tsi nde ze famille zaho, owenyi uliliwa wanu. Tsi nde wandru o hazini, kapvatsi wandru o hazini, wazambao, kapvatsi, kamrambwao, halafu ngodjo dja ushiye matswi, e mahakama, e mahakama, e mahakama. Mahakama ndapvi o malaba matsi. Kamtsene nyumba walo niyo, kwa inu ngotsona kana, enge tsi bala mbuzi, au gondzi, tsele tsili, hantso mahakama hunu. Ntsuamini eka kedja djo tubu au yahafa. Halafu ila nde biro ndo wadungo wenda wo rengeze mali wenda wo tajirisiha. Sha hata mahala waenshiyo, wiyo ngotsona mahala ha kishenzi. Haina mndru uwono ya ukana, ndo hazini hangu, yabidi nifanye hazi. Inu biro yalingana nami ya uka nifanye hazi, iyo imbécile. Uka ila tsi mahala idara, ila ba inge mndru adjo urenga mapesa hawo, ende yafanye kana, mi ufanya hazo mahala ni hunu. Ile ni enda pvala yaono wandru kwamba, ah, non, non, non. Non, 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 non. Ntsi mahala ufanya hazi wanadamu hunu. Namno mahala ni ula busa. Apvo nge apvo tsikandza na mbili. Pvanu harumwa emidji yaho wandru waulwa wahafa wanu. Harumwa emidji inu kapvatsi mba mndru pvanu. Kapvatsi hata mndru mdzima wa udjuha. Yambe namdjuhe rende ratunde, e pvanu zadjiri hindri. Eka pvatsu usomwa dua pvo. Sha kweli, idara ngapvafa wandru wane, wanazidjana wane wafe basi. Kapvatsu bulwa enquête, kapvatsi hata ndrongoo. Kapvatsu bulwa enquête, kapvatsi hata ndrongoo ifanyishihao harumwa idara iyo. Inu idara ifanywa ya Wakomori inu. Inu ba inge mndru amba enda afungu mapvuru nkuu yapvo yadjo djiwa yafa uyatrao. Inu ba inge mndru amba la mapvuru nkuu enda yafungu pvanu yadjo tubuwa yatrao. No yatsifanya yazo, no yatsibaki upateni, kodja mabuzi. Sha ngamredjeyi pvanu, ba pvanu haina mndru motro, au mndru mduhazi, au mndru mdzadze, au mndru mbaba. Ema tswi. Yenda yakamba Azali ko mwadja na zero zipviri no karibu shiri au mamwe baba kiba ntsena. Eka mtsona kwele daba ilo lidja lika urongoa walamba. Na mndru angalio midjini, na mwangalize ndrongoo izo midjini. E bo daba la madzi, ngapvo mahakama, halafu ngwambiwa ndo wangalize ndrongoo midjini, bo daba la madzi. Zainu, Zainu ho, ntsaweni ngawe yapvo, tsengela hunu bo Zainu. Zainu, dini ho ntsaweni, tsengela hunu, ndjeni hurongozi. Bo Zai, nishiliye, ba miziki wa. Tawa Abu Lahabi na Abu Jahali wo Mitsudje. Tawa Abu Lahabi na Abu Jahali wo Mitsudje. Kantsi ya mdzadze shetwani. Ba, wala. Ila tsi ziumbe. Wanu uzamba ndo. Ha, emrenda hibi ya Jalla wa Isa, e uongo wa zoro kwenti wotse. Ha, wanu bokana, innal masajida lillah, emisiri ni bala ya Mwenyezi Mungu. Ala tad'u ma'a Allahi ahada. Warantse malukane, maindri ahibi, hata ahende hata msirini nenda hibi ya Mwenyezi Mungu. Ala kaufikiri kwa Mwenyezi Mungu ala langu si uho wa vubama. Ola kaufikiri Mwenyezi Mungu ala langu si uho wa vubama, na uambo kana la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ebu ngatsu Amerika indi nawe na ebo Zainu, eze. Ila ndeze fidiya, pvanu ena pvanu pvwa fidiya. Ila ndeze fidiya za Mitsudje. Uza ida za Mitsudje, wanu djo vumbuwa ezo ngazila tsena. Bo kantsi ya mdzadze shetwani, mkaushe, umtafanye, umpiye, umohe, umbise, umrohotse, umtre mro. Bau wandru wadjo uhisi. Halafu eke usa umtere, usa umtafanya. Aye, aye, ngwako sawa, abu, sebo, baba, ngwatomba wapulu. Utsidja pvanu tsena udjo vumbuwa ze fidiya, kantsi ya mdzadze. Ombe ze dua. Mwenyezi Mungu ya mdjaaliye ya hundrane na ndrongoo ko ngudjo do tamani yalawe duniani inu yake kalawo. Zedi zene kwe nuantu ya wakome wahisi, ya ukana. Zene kwe mdzadze ola ya zamba zila kedja parambwa pvahanu ya uka wandru wafu, we régime yahanu muhibiya wandru, muhuwa wandru wafu, mfungu wandru. Towa wandru pvo dju, halafu udo wo usubuti urenga mikro amba na mapare wa djuwa zina watoweze hamu. Shiri, wana watolwa muhazini, wana waulwa wahafa, wana wafungwa. Utsidja pvanu, djo udo vumbuwa fidiya na mazetwani na Abu Jahali na Abu Lahabi. Bari ngwandzo waniliye Firauna, ezo kazi. Zirati. Ekono kazira wana wanadamu. Ema bana wala piya wangwa muhazini, wangwa warengwa, wangwa la untrende ha unyongo. Walelesa. Bahita abo Zainu tse djo udo vumbuwa kantsi ya mdzadze. Kantsi ye ya wera, re mndru mbahahe. Waterese abo watondowe. Sha tawe zo ngazila. Zila, ngotsone ze sura ya uka. Wewe si kwa la wanadamu wakadjo udo vumbuwa. Utsi udo vumbuwa bala wala ba inge tsi djuwa mbaje wala kwana wisi wala. Sha kantsi ya mdzadze. Ke mdzadze are mwana iswafurwa ka ngene hamu katsu wani keri ya lingo djo djo na, wala ude, wala ude. Babala ongwa mtru wa djalini sha kwatsu dju. Wode upande u. Upande wa pvili. E madjindru yadjuha yala upvesheleya Azali marahaba yambwishiriye mwaha mwema. Apvasa djana mndru wau. Djalaike hadja maiti. Enyi madjindru madjuha mwenda mwaka upvesheleya Azali marahaba, mwala umbushiriya mwaha mwema, ngamwona wandru wahafa leo. Eke ramba Mngu nandze ko, owabaki, eze ndrongoo ndjema Azali yazifanya mwaha djana, mwadjuha mwenda mwaka umbushiriya ya continuer combat. Eka ramba Mngu nandze zimhundreni pvanu leo. Ngenyi wanadamu mlo na roho, yadja mwambia nukana na mfanye djao, djao, hasha wanu ndo na mahakama yalipvwao na izo zontsi pia. Ha, pvanu ngwandzo rifanye dje bo Azali. Pvanu ngwandzo riangalie hindri rifanye ndrongoo hindri bo Azali. Kutsamba madjabu Azali. Sha nyinyi, adjala hanyu ziyo na ralidjana nyi wababa no wadjomba, imitsompa wapvaise djuba. Oh, yeah. Mabani hanyu ngwadailiyao wana hawo, wakene ze lapitali, wakene ze likoli, warengwa muhazini. Wanyu, wana hanyu walo neze diplôme. Wende kwa yuko tsungo ufirwa, no, meya, pvanu nyinyi mdjo mwado mezi zili mopvira. Nikaudja wali bo Azali, yaribushiriye mwaha mwema, nikaudja wali bo Azali. Udjindru, wallahi, wallahi, ke. Zila ndrongoo za ufanywa ni walevi na hindrini. Sha, rane dja roha na ntsengele. Omdjini Moroni, eza mhura ni hindri bo wa Moroni. Moroni ile shambwani bo wa Komori. Moroni ikana Salim Ali Amiri. Ikana wandru mashantweri wakauheza ndro yapvo, no, eza. Watsodja wabuhe le djindru, saramba vitsa linu ili djari ngeli tsuko uheza djimbo basili, ngeli djoka urotso wana na bongo tsoona mndru mdzadze. Pvanu Moroni mrededje, eli ndi djimbo dali bima tsamwa lidunga ushila hanywe pvanu nganyi hama. Ha, na mziele djindru lila bali ngeli tsungo benya Moroni bo. Wallahi bila, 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 reza sura, reza twabia, mndru katsufikiri kala mndru Moroni. Kedja hada lifogo. Washilei. Pvanu Moroni uroni lasi. Ikabala wala destari, uli harumwa zama, pvasa no ndo wale shambwani wangamia na twabia mina inini. Makaulu ya kishenzi ya tsukobidi ya zilo. Eba Moroni kapvatsi député, Moroni kapvatsi ministre, Moroni kapvatsi maire, kapvatsi mndru ulo na mbaro ya wambo kana undao. Lazima mko tupandru sheo pvanu. Pvanu midji inu basi kodi, pvanu midji ketsina mndru ulo na haja niyo. Haya. Ngapvo wandru walo ula pvanu. Wabuliye ntsi irora kapvatsi udiso. Sheke waishiya uka ngapvo fête ule sijie, wandze ikebala ule mawatania. Kari mparoni mawatania, ngaridjaka djarifanya exposé ya watania, ya watania. Mtru abuya ati mwende sanyu. Aka ingenyi wa Komori wa kweli, eze ndrongoo zihundra wa Komori, ina mndru adjorenga mikro ya onese, namna ntsi iko henda. Owandru wawaniliya we ntsi wangu wako république, ba inge nusu, tsena mndru katsudjuwa izo wandzao nizo watsuhandza. Eke ngapvo djukaenda pvahanu, uwaniliye Komori, uwe uyandzo Komori, uwe nge pvanu ngwambo kana ngwatsu daula haki entsi irora. Tsakwende mwa imata le sijie, mwende mwaruge. Ngaro organiser au fait, ngatsuko fanya exposé mide mstaarabu. Le sijie entsi inu ikatsa, entsi inu yakadja uyadja yangamia mana utsodjuwa waye uniliya hindri. Rehema rumwe le sijie, ba ngamandzo mndru wendesa kari nyudo wa staarabu, nyudo wendza shao. Mstaarabu yaona ndrongoo zendo na iyi, yo lazimu mndru ya ime, yambe tsi shao. Tsi shao entsi yatru inu ila mérite ndrongoo shao, shao, shao. Tsi shao kwezi watukufu, ya kutsi ndjia nayi. Namnambe kapvatsi ndjia nayi. Tende ya kentsi ya dazi wale ale ata. Ngaridjo fanya djaliko, ngaridjo wonese ze nguo za Komori, ngaridjo djarifanye ndrongoo culture, ngaridjo djarifanye. Ili ni djauka, wadjauka exposé, yonese mndru. Na mwende sanyu, banyi ikanyi na haja ne Komori. Wallah. Ngenyi na haja ne Komori wana wane, wa ulwa wa hafa, weze mpo. Kapvatsi mndru mdzima danyi yadjuwa ya condamner, yadjuwa yambe ukana, eze famille, e majirani, owandzani wa wana wanu. E pvanu wandru wakofanya zila ono wandru wanu, kapvatsi mdzima ushemeze yambe ukana, non, non, non. Trop c'est trop. Wananyanyu wa ulwa wafu. Wananyanyu wa ulwa wafu, wo ni wandru hazi wa mpo, kapvatsi hata mndru udiso pvanu. Wana wane, wana wane, watsolala watsofa mapinda, adja ubasi waliswa sumu. E pvanu ele dzaha la walisiswa ndalipvi linu. Ele dzaha la walisiswa ndalipvi pvanu. Ngamlaho pvanu. Amina famille ndraru, ngapvo Mitsamihuli, ngapvo Ikoni, ngapvo Moroni. Ngamlahoni pvanu. Ngapvo famille ya wana, wadjuha wandzo ware mdzadze hawo hitswa, no warifi. Na mtrende mni wenife. Be, kazi ndrongoo izo zidjiri. Ngamlahoni pvanu na mwandziye ze ndrongoo izo. Ngapvo wandru wadubiyo wananyawo, au mdzadze wandzo wamuwe yafe. Eka ze ndrongoo izo zidjiri. Wende ngwatsuko upvwa madjini na mazetwani wale wauwe. Mdzadze uwe yafe no hili warenge. Izo, no waisa warenge. Eka zidjiri ngamdjo uzidjuwa, tsisa tsimlahani pvanu. Ba ngapvo wandru waisa, wandjiyao pvanu wakati ke ngoro Mnyezi Mungu wakati kapvo ngwandro waonesiwao. Haina mndru. Wandzo yatowe mndru roho. No ili yarithi. No ili yahibe. No ili ya dhulumu. Mnyezi Mungu nadjaanliye yangamiye ye ndaye no wana. Kabla yahe mndru yandzo yamwangamize. Namwambe amina bo Wakomori. Haina mndru yaroshe ya mwananya, hau mdzadze wahe, hau mbaba wahe, hau mdjomba wahe, hau mwananya, yampuliye mazetwani, yamfanyiye masahiri, ili yamwangamize, ili yamdjuse muo, ili yamsampanye, no ili yarithi mali, hau yarithi arudhi, hau yarithi dhahabu. Mnyezi Mungu utsina zimshindao. Mungu nadjaanliye owandru wafanyao ze ndrongoo zinu, Mungu yawangamize rao ro wana, ro wandru waume, ro wandru washe, wahao, wahisi enyongo, owandru wadjiwa enshiyo. Narambe amina bo watukufu. Ba ngapvo uadui ulo en cours ngarizionao. Pvanu ngaridjo amba ridja pvanu rilapviza. Sha sisi, si tsi matajiri. Si tsi matajiri. Sha ngariwanisao risubiriye ritsiangamize mndru, ritsidhulumu mndru. Ngariwanisao ristamili ne ze ndzaya zahatru. Apvo nge nyi wandru mwarosheya, owandru mwandzo mumwangamize no ili mrenge ze mali, mrenge malaho, mrenge makartasi, mdjimilikishe mwangamizo wananyanyu. Mnyezi Mungu ngudjo mwangamizani, ranyi ro wandru waume hanyu, no wandru washe hanyu, no wana hanyu, na haina mndru yarosheya mndru. Na nasi rorosheya mndru. Rende ramwangamize rirenge mali, au rimbohe arudhi, au rimbohe dhahabu, au rimbohe mazamba, au rimbohe, Mnyezi Mungu narangamize rasireze ro wa karibu nasi, kabla ya uka rifanye ze twabiya mbi izo. Apvo nge ni yazifanya, heyo handza he Rabbal Alamin. Ngarihumeya obo Mnyezi Mungu utsina zimshindao. Ngapvo wandru wasise midobohoni, waonao walimu na madjini na mazetwani wangamize wandru no ili wadhulumu. Mnyezi Mungu kausa ze ndrongoo izo ziwaredjeyi wo. Watre mndro bo Mnyezi Mungu. Wadjuse muo bo Mnyezi Mungu. Wangamize bo Mnyezi Mungu. Watriye haina ajali wadjo utamani wafe bo Mnyezi Mungu. Allahumma amin. Ba kamtsuona edhuluma ne ilo no wandru wanu. Zinu fami wanu wananya bo Wakomori. He, Mnyezi Mungu e. Ngariona wandru wataabihao. Mina furaha ba wadja mwanama yala Itsandraya nyumeni pvanu, ambe mwana tsoinge na mtihani. Tseru wambe duma ba ngodjuo wana. Apvo nge Mnyezi Mungu adjaaliya, wana wao wahundra mtihani. Nge apvo ridjibiwa, apvo wahundra avec excellent, sha encore une fois, endrongoo tsi ndo tsukano wana wahundru wakaze yapvo, na rifonse, na ritowe, na rindje mitsango, no ilo wana wasome, watsitrene mwaha, watsitrene wadjoze ya ubure, na rilipve ke kwadjahundre ze public, na rifanye haina zofanya, rihundre ze likoli ndjema ritriyo wana, riwaonese ukana utsinde seve. Mana yatsende nda arengwa atolwe nyandzi ya sibabu mna sandwich, au wa sibabu ya ukana pvahizwa mba garini, au wa sibabu mba marashi, au mba telefoni, na ripuso wana wahisi ba Mnyezi Mungu ngudjo lipva ndro, ngudjo wahifadhwi, ngudjo rinikeza kheri. Ule upande wu. Apvo nge apvo ngamwandzo pvwake fundi Mmoroni. Apvwake fundi Mmoroni. Hau emera Mmoroni. Hau waziri Mmoroni. Hau député Mmoroni. Yangale Moroni dingo siaziye ele djindru linu no ze twabiya mbi no utshafu ya wambao. Ba tsimbo ya twabiya mbi na ulaba na ubwedze. Ba ile ni udjo mwona ngutso amba ladele koko lo Moroni. Na mala udjo enda masuzi, na alifaka, ya tsahaya, tsahaya. Wallahi, mndru atukiwata. Aya, na wana basi wende wangamiya, ne zekuli wa mkalanti, zaka ari wala star. Washile Moroni yende. Weka ola de star ya heya Moroni basi. Kapvatsi pva mndru ulo Moroni pvanu yambo kona mndani. Ça va pas. Ha. Shidele, tshindru lino, tuswana, zikutsona, kadundula Moroni. Kamtasi pvanu wa Moroni, wa ngwaru wa rambu wao, pvanu risome ya lycée. Pvanu rikaenda Moroni, rono wa Moroni. Pvanu Moroni hundra ni dasi. Pvanu midjo dole shambani sha Moroni za hundra lelo. Kamwona u Farida Mwalimu tsuo. Hende hangamiza mwananya, emba dhahabu, katsukiri ya itowa, wa Farida Mwalimu, ya bara Azwalani Mwalimu Yusuf. Una remo ya mzaya, washilei. Kapvatsi mndru ono haya, apvasa ino harumwa ye ntsi. Apvo nguva yo na ubishi ya na indi na nde harumwa kubiza wanu mwene mteke dhahabu ya o Farida Mwali. Washile pvanu Farida Mwalimu katsina mle, katsina mfupvi. Fahami katsudja pvanu daye na mujahidi wa djambo kana bo Farisi. Yedi ngosi pvanu. Kairi libe mndru ola kweli pvanu si wandru wa daula. Haki si wandru wa sharia, si wandru djau djau. Washile. Pvanu kapvatsi mndru ulo Mnyezi Mungu pvanu basi. Pvanu pvaho wandru wa isadu ya sa Mnyezi Mungu tsi sharia tsi pvanu ngo. Pvanu tsudjuwa sa barenge tsikana ndino tsidjuwa piye buto ntsokia maidje ne rafe. Ondo mndro niyende, ondo mbepvo niyende. Basi yo ngari pvaki dunia nirende. Kapvatsi mba mndru wono ndrongo wo za lazimu yamba zinu zibidi kazidja lazimu. Au zinu kazidja lazimu. Wandru waishiliya Salim Ali Amiri hata, wandru waishiliya. O wapvana pvwani, ha? Weze madjimbo raishiliya, o mavinguni, wandru waishiliya, o Mitsamihuli, utsodja pvasa djeri le daba linu basi, litsodja likentsi, kentsi kwamba twabiya mbi na ulaba na matraya. Ikeri pvala yede uwano, no, upedera bongo tsono le tsatse wilo. Kapvatsi fundi, kapvatsi khatwibu, kapvatsi mba mndru, kapvatsi dhwamana, kapvatsi notable wamba kana mndru. Ha, pvanu wende stari we yangamizo wana we ulaba unu le twabiya mbi. Pvanu kwa madjibu yo bakaya, ubidi mndru yazilwa, yo malamba uta adib. Yede yatru adabu. Ola mwendza shonga ola, wadjila la kamafe. Enda ntoni zingare, ntoni karese. Makauli ya kishenzi, mdzadze wa mwana, ene bwezo madjimbo. Ulona wana shiwi na djana, udadweza madjimbo, kana tsidje unikarese, unipvapvare, unifanye dja. Ezo twabiya ndazipvi bwe kusamdra. Ezo twabiya ndazipvi zo. Kutsona kamba ngomenyo malezi. Mabani hanyu wakaweza madjimbo ya watwani, ya madjimbo ya msomo, madjimbo ya akili, madjimbo ya. Mndru atsodja twabiya hata bani kwa likume. Kapvatsi mba mndru wa uweka za mnyawe. Ngamwona haina djumwa, maudu djumwa. Haina djumwa, ngapvafanywa hutuba. Sha kapvatsi hatwibu ulo harumwa emidji hatru piya. Wallahi, ukabili ele bange. Kapvatsi hatwibu ulo midjini hatru. Ukabili owidzi. Ukabili ofiradji. Ukabili oulevi. Kapvatsi hatwibu. Usubuta kabili zandru izo. Piya basi, basi. Mais non, non. Tsidja ukwezi. Tsidjau. Eba nizo natsuka usamba da wapvi? Mbwana rutsokana, hale bo rukwa titi, rika usomesiwa na kaswida. Silamu tsi kofiya, tsi busuti wala tsi kandu ndjeu. Silamu nde zitrendwa za maana. Basi. انكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع, na mlole harumwa wamdjibiyani, wane na watsanu na mwende ni, basi. Engedji ngati mdru ya ise mwamba mdru amba, mdru atsilole, ha. Kamtsina hindru, bahari yawo, hata mba za silipo mva yawo izo, ne. Kapvatsi ulona lahe yawo. Hata mba msiwaki, bwana harusi wo kadja tushindo djuli amba msiwaki. Arudi apvo tilo kana katsina lo nisho. Sha apvo arudi tsena apvo ye katsi mdrume apvo hari mu mafati apvo hata basi mna pistole hafu katsudisa. Kotamba uto amba matshi. Katsina lo nisho apvo. Ya, iyo hasara na ulaba na ujinga. Allah. Ewe ngoda lole diwe. Mdru utsi mnono, utsina hindru, utsina lahe, utsina akili, utsina imani, utsina. Sha ulaba urufu. Oyi ngoda lole ya saindi. Uka nge bidiyo ya surufi, nge bidiyo yake na mvu ya shinde ya roha daha, nge bidiyo yake mrahafu, ha. Nge bidiyo yake na mbakili, nge bidiyo ya saidi ya mbaru katsina tangu ya lonisho. Toba te basi lipo de karavati ne, piya zilabe lidwani mwana mshwa. Te bata ndi frisi. Tsidja ukwezi. Abuge. Mnyezi Mungu nadjaanliye owababa. No wadjomba mwadjuha. Mwenda mwakamba Azali uka hurumu ndro zanu ngezi rumao ndro, amwona wana wahafa, wafu wana wane. Hari ngapvo yazaa mwana mvurizo nyumani, ngapvo wasa wenda atwa mndro, ata nyumba hao mndro baka, iyo nde fasira ukana kapvatsi malezi. E fasira yapvo, e maulama wa Komori, wafashili harumwa e tarbiya. Harumwa éducation religieuse, ngasi nul. Sha pvo kwatsuona mndru katsi fahari bahala piza Azali, ewa wandru wahafa, yafunga wandru, yabuliye le bange ne mvinyo ne ndini. Oh, fahari, no, no, pvanu kedja bidi fundi ado amba djao. Fundi tsoda za uona wandru waulwa wafe, fundi tsoda za wandru wafungwa, fundi tsoda za wandru wafirwa, fundi tsoda za ulevi ukani, service mtsipi. Zeli zo wandru rika. Apva pvasa ngodjo dawo, no, Paris, Farantsa shindi, le Maroc, ba, Farantsa, Farantsa. Wallahi billahi, tsikandza mpira swafi mimi. Yaani, ami yandru kentsa mpira, pvise kesi nliyo. Na wandru waulwa wahifa, ngapvo wandru wafungwa, ngapvo wandru watolwa mwazini zonzi. Halafu apva pvasa inu ngamshiyao. Juzi le 6 juillet, Apvo mfumontsi ne mfumbili djao, haina mndru ngodo akaze fête, ke pvala nde intellectuel. Sisi ngarikazao djao, sisi ngaritsoka ufanya djao, ngaritsoka ufanya conférence, ngetsoka uka débat, ngetsoka ulazimu eleva ola Komori, ne zo twabia za Komori. Ila ntsi nini mndru na djane Komori. Nganyina ntsi. Nganyina ntsi. Ntsi yanyu ile shambwani, itondolwa, itafanyiwa kamtsina hadja. En 1975, nous avons pris notre indépendance unilatéralement. Kiri ke pvala wastaarabu, tchao, tchao, ngodjo fanya conférence, wewe ne débat, tchao, et justice, tchao, tchao. Tchao, tchao, za mafitsi, tchao, kapvatsi wono kana ntsi yangu, non. Mon pays va très mal, je dois vite le rattraper. Kebidi haraka nitapiliye ntsi yangu pvanu. Entsi yangu ketsina mahakama, entsi yangu ketsina unono, entsi yangu ketsina hazi, entsi yangu kapvatsi amani, entsi yangu kapvatsi shiliyo. Na ndjweni wanile ntsi yangu. Itsina ntsi hata ika trop tard. Parce que ho réparer ze erreurs zinu ne malene yanu ne comportement ne tarbiya yaho wana wanu ngedjoka trop tard. Na ruwa rattraper pvanu apvasa inu. Nariziye ze soirée zinu, nariziye ze bani, nariziye mvinyo, nariziye le bange, nariziye trafi, nariziye madjaliko yanu, ba yarendeha twabiya za kishenzi, nariziye mila langwe, nariziye ze carnaval, nariziye tchao. Personne ne s'intéresse. Nambuli. Wala ndo wana ndobi, wala ndo wana ndobi, wala. Mais non, non. Kati mndru atsondjiya Facebook, ngutsoona ushenzi na ula haramu. Wao ndo wa Komori. Wao ndo wa Komori, ndo wana wa Komori. Wadzadze ngwatsuko uva kishenzi na twabiya za kishenzi. Kapvatsi mba mdzima uono kana. Non, non. Ah. Nariziye, nariziye twabiya mbi zinu. Bah, ça va pas. Ça va pas. Wallah, tallah. Pvanu إذا نزل البلاء يعم الصالح والطالح. Eka le dzali silo urengo wandru piya. Na zinu, pvanu ri mérité pvwadjiri tremblement de terre Komori pvala, au pvwadjiri inondation, rengwa ni madji, wabdwa bila. Ezi twabiya zilo Komori. Wandru wakahangamiziwa, ha liwatwi basi. Ha dhuluma basi. Ha shirk basi. Sisi, eze ndrongoo izo piya ngizo. Na Mwenyezi Mungu hamba ukana, وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Mais non, non. Kapvatsi kadhi Moroni yaone ze twabiya zilo Moroni. Ele bange ne mvinyo, ne ze bali, no ulevi, ne ze twabiya mbi. Kapvatsi fundi Ikoni yaono ulevi, no ze madjaliko, le bange, yaono wazade namna wazinao. Wazade wandru matsatsi kwandru wadolala wontsi, no djitapala, no djitsusa, no djiwamba. Mais non, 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 non. Ngamenya shuhuli ya wandru. Kudjamba kudjahundra wandru ma luxe. Kudjahundra wandru walona roho eke tsi nde mabaltwage yanu, ele bange piya wandru wafura wapvatsini. Ndobi mdzadze muhtaramu yadjoenda yapahe bote. Yapvahe mnango ya hela likwa shuhuli, yende yadozina yadolala pvontsi. Na udjitsusa no djiwamba na ufanya kila be namna ile. Tera vuru le bange daine mndru mma. Fanya djo wa miswira, unike msigo wangu. Wanu zo ngo piya ngasi sawa, masturbation. Ngorongo msigo, kamrengo msigo. Ambilwa dje wahe mawaziri wala harumwa sirikali ya Azali. Hareza hawara za hau piya ngwatsu wamba ukana, djuwa ba unifanye pvangu, baba ni hata pvangu mimi ngami ya madawa. Piya sawa. Wanawashe, wana masusu, wadjuwa ba wonde wambiya wandru ukana, shile. Waziri ndo be hawara hangu, wo katsushindo nifanya ndrongo, wo ngwatsu ndo mfanya mimi ze habari. Kamtsona twabiya za kina haramu namna yi. Wakati Moroni yakaya. Kapvadja djele saramba vili la djeli kentsi keli la djimbo. Ah, l'acteur ya isara ni ha célèbre. Ari, oya bai. Masuzi na tijila halali, vaga, ya halali. Wallahi, bila kinga mumono itso do wanza yi, ama. Tso do imagine, wanu kola ndo nungo imagine. Ama mu imagine kama nga mumono ele vushe wakide. Ele ndali bidi. Ya halali, fogo, tsaya, masuzi, masuzi, masuzi. Ali bana nge star. Wakile. Bala Salim Ali Amiri hafu, awana ndeje, awasasa nyaze ntsaya bahe. Wandru waishiya Salim Ali Amiri wana madjimbo, no wana rogo, waroka uweza, ne zero zote jari yelele, sera la, tutwa lili la dabi. Yabula tsawe. Namwambiye Marekani ya ribeshe misili, perdu ya bo, tsamba seri la duniani, basi kari kono muori nande. Abo ke anga mwambiyo ni nyi wandru waho wana costume. Na la cravate mtsidjo mdru apvasa inu. Le 6 juillet, à l'occasion de 51e anniversaire, ngaritsuka ufanya conférence si wastaarabu. Notre pays était indépendant, indépendant en 1975. Il y avait Ali Soilihi, mais les djidjisi na makurunudu, na pvale entsi yu, irora, yu, olonge nukao, ifupinda, kadja paro, amba hata mna kaulu. Sha pvala ngandze bari kapvatsi kadjandra za de pvala yadje yarenge. Indépendance iyo ika ulazimu, ika ngapvadjo uhuriya, wori ka urengo wakati wa ndini na pvanu sisi, endele ni twa kake ni djidjuma makoro. Mtawede zanyu. Mtawede zanyu, ba wallahi ngenyi wa Komori, mdo na hamune Komori. Na mtsodja mdafiye mba msomo ubo mwamba nyi wastaarabu. Kapvatsi msomo Komori. Na mdafiye unono, kapvatsi unono Komori. Na mdafiye amani, kapvatsi amani Komori. Na mdafiye mba madji na mba mwenje na izo, kamtsina dja mdenizo. Sha pvanu ngwandzo wadja fa kuona pvanu wazale. Wawe, sisi, tuko te conférence la we. Ngarandzo rambe za justice, ngarandzo rambe za. Mtawede zanyu, pvanu mdru abula pvanu. Haina mdru wadja ngwandzo kaze fetelelo ike pvala ye mdru wa Komori, ye mdru wa twaniya. Na we ntsi iyo yende. Entsi yende. Kapvatsi ulo na djaniyo. Mtawede zanyu pvanu mdru abula. Mdru abula nyontsi piya unafiki hanyu. Na mwende zanyu. Neze conférence, yo, tukana saka kwa Mkomori. Utukana wandru zaho, wandru wafu, wandru waulwa wafu. Tsa iyo, kapvatsi hata mdru wanu, wa udemande mba justice ya wandru wane, wandru hazi, wo nda hupvini wahafa, wandru wane. Wana toto wane, wa empo. Waliswa sumu wafu basi. Kapvatsi tsi nde ze famille zawo, tsi ndo wababa sha ndo wafiliana maele na feleke na mboga iyo. Ngwatsuko wanila mboga na magarini. Ngotshiyo, ola docteur wola. E docteur wola tsola hadjarongowa kila baba la, anyi yawe yatiniwa. Akabala anyi yawe yatiniwa, ukana. Tsede, tsede, hata nende wana, tsele iwa. Wanu wanze ke wana ngwashekeza fundi tairi, na nani hele. Akatiri ke chekana na gazara ke ze fundi tairi. Ha, nde tsi wana mnacho na ha, nguho université. Kunu ziso ya ukana, ya gache. Tamba ya sheli zaho. Ka mdru kadjaliwa université, mdru kandzo enda tsahe mna valupu. Enda, enda da, iyo kaona kile enda da, iyo watsulivo. Enda da, iyo hazali, sha ngwa, aho ba udjua ngo dungo madjilisi, wandru wado lisiwa. Mkana, ade haramu. Mdru nado nangala mi de Kur'ani, mi de zi hadithi. Ula ba mandu. Bari mdru da renge mna temu wala hatwaliya, ende aka, ava mna kanto. Haeleza usema suala harega ba ufanye eshiyo tishu. Wana ngwana buwa upiya eze temu zinu bo. Endo kotindi yo. Endo kotindi yo. Uziswa suala. Hamba eze aya ngeziruhusiyo, ezi haramishao, nezi halalishao. Sho tsamba kana utsidoni zisa. Mdru nangaliye mimi eze aya ndambi. Apvo ngwadjo nda zambe Facebook wata. Emana tsodjo amba Facebook inu. Wa, ile tengo la udi hadisi ze nga hama pvanu uka haru, uka mshanani, uka tso mdru amba, amba, ruko kata. Awa kapchana ni kwa udjiza bali, kapvatsi mdru ya huona. Wanu udja huni harumwa madjilisi ngorogo. Udamba kana hari wewe de Kur'ani, wewe de hadithi mdru ya do hangaliya wewe. Da wendo, bo, mza shonka. Da wendo. Wo mtrume wa eche, de amba kana Kur'ani yamshi al ard. Ewe ndo wo tukono kana rondo hangali. Wo hangali eko bale zembiyo kodame ze sachet ne mna riali ne ze enveloppe. Izo kapvatsi fundi, wazishiya piya, wallahi wazishiya. Sha kapvatsi udjo subuti yadja mkabili wani ya tsidjo lapisi. Kapvatsi udjo subuti yadja mbe tsidjao. Ka, djo tsa isa mahabo, dauna ni mtrume wanu sisita. Be hata Abubakar nao piya, kapvatsi djo subuti yadja mna yonge djuza wo mweza shonga. Ndo amba kana wewe de Kur'ani, wewe de djau, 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 djau. Tsudjuwa namnadje mdru adjo shinda yaone mdru ulo na bombi ya mlipve yambe kana ivurize Komori. Ivurize ula, ba, imarende ula ridjuwe madjevere nde rahafe pvatsu basi tsondo karike manga, ridjuwe nde rahafe. Ukapvatsi yatru ka Farantsa pvanu. Yaone zitwabiya wandru warendwa zo piya. Halafu, ngaliya, warendwa zitwabiya zila mwadjana. Wandru wa leo piya wende tsena, ndizo wiso, wiso, wiso. Eze kweli ngwadungo zirondo amandwa rondo wao mafenesi na mihogo na zidjavu za burisi hapvo ntsibo. Wallahi tallah. Madjindru yao yende yo. Na mwana zirunda unu, na mwana zirunda unu. Kwa mwana, 3 heures de temps, non, trop c'est trop. Unu wandru kwa souffre, yo swafi. Mndru kudjo ngufanya zile razira ro atatu ka unde valise ya. Nde inyo, unu uta, unu uta. Kani baya bahe. Ebana ngaya mauka ufikiri kwa Marekani. Tibure nono yamba wandru watru wangu watsuweda wada umona umfwari ya waulize su mambu. Oda nuna djibiwa basi. Nono kwa yabokana. Eka, wanune nirika vake djatsa djiba inga mdjo djiwani fe. Wandru walo Ngazidja piya ni mdru, ela ulusu mambu weda ngutso tembezi za nono. Bwana ngamina mnadala utso isheleke. Wandru wale mwana ya tangu wandzo ya rengele dala. Wandru li bamba, yena bange bwana wambe tafadhali. Wambe kapvo mna msitso yi. Ya, avure msigo ya, wandru wamba. Ya dharehemu. Oh là là. Basi wandru wane bo docteur wafu, impôt basi. Tsi ndo wandru hazi wa impôt kapvatsi wa réclamer yo. Tsi nde ze famille. Wadungiye ntsohole mbiyo ne mayele ne zingoma. Wadungiye ntsohole ne mayele ne zingoma. Mkana mazarifu, mazarifu, amtawale walali. Ana sha Abu Jahali na Abu Lahabi, mdo mdamba, mazarifu. Ati mdru atsoka Ahlul-Bayt ya wana wanu wa ulwa uhifa no fungwa no tolo, wanu mdru atsoda za mfili na mayele na feleke. Mtawale mwalali. Kezidja za mwenye, keze no wandru walo Komori wala pia na mgoto ba, si mazarifu, kairi sisi, namba si, wana na sha Abu Lahabi na Abu Jahali bo. Hai, kapvatsi mba mdru wono ndrongo mbi zidjiro mtsi pvala, amba si djau. Wana wane, wana zijana wane watsofa mabinda kapvatsi tamba aketi, halafu wenda ishi à l'étage ya djadamba, unu kasina mahakama na djau, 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 djau. Wandru watolwa muhazini bure. Mna haramu ya regeze mali zaho, apasha mvi hata pvasa inu. Walemewa, eze mali zahanyu pia, zangamiya kamtsudjuwa kitsotsi. Kasha kapvatsi wamfiliyo yafikiri avenir ya uya mwana, udja, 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 udja. Mayele na ngoma, mayele na ngoma. Madjindru yalo hunu ba yandja harumwa mayele hata. Haina mdru eta siya ihe hata, emane zo djo yandja. Lona wana waili utsotso wangala wasoma, wala mba indru ndjema, sha ndo wadjibaliliye utso. Ndo furitira mafura bari wandzo ndo watowe pvapvo uredjeyi na malene, ura masese konti za wandru nezo ntsi pia. Wandru kwadjofa havese hunu pia. Aremwani mna attaque, mna attaque. Aremwani mna attaque. Wange apvo mi tsikandza niwambiyeni ukana. Eka ngapvo wandru wa udayi, ndrongo za mahakama, au ndrongo za CGN na djau djau. Si rilo ma libre na mribuliye si na mi na docteur ne lebe ala hatru. Djiri ronge basi de wandru rilo libre. Ha, kudjaona uka ngapvo wane, wandjeza wasaya. Wandjeza wasaya bo docteur. Tsiwono indini apvo ikazwa kwa wandru wane. Sha pvanu bese waulilwa kwa subuti uzamba watsidjo, watsidjo, watsidjo. Za pvanu tsiono foto tsali nu eka wenda. Pvanu ngamumona wale daha, ele daha ngiwa ma fenesi la buri ha sikuloni la. Amwonele daha, wasoja kawa nika tsine sida. Asikene, engerikana jeshi lifanya dje mwanamme weisha, kasina masara mba vibo mnya. Pvanu ngamumona wa ema pvale nene. Ya mafuri ya pvala la hola. Au kombo la embe la lwani dema. Pvanu ngamumona kamtsone le daha. Le daha liolo. Tsamba sala ngudo pvaha mafura na goudron. Arudja mwambe uwe tsida etsena, au yo, iya, uyo, djau, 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 djau. Eze, andi ya mkaso mhono pvanu tsika swiri ka wenda, akazi ni twabia za. Tsodja leke pvanu ye katswandza muzise kana ntso nendera kufanya zila affaire. Tseya mndru mna mhono dingoni, ndau. Otsodo lembele yo, wandru, zinu kazirendwa bo, washinde, wandru ni ba wandru wanu na ye. Zinu kazirendwa. Otsodo lembele yo, wandru dja une djifiri nele djoto. Tiwe ramba djuhamu. Tiwe re masakala dungo uyamba. Pvanu aolele daha. Amrani baba ya tsodjo samba mafura. La, enda mbe koko shetwani ka ule mafura na zingu suko, baba na baha, abaha, koko shetwani ale mwane ze nyileza, awa dopa mika towa ile namna inu. Fanye dja Usama Hassan na Ibrahim Hassan. Entraîneur ne directeur sportif wa inde. Wambia wadopa ze nyileza wa namna, kwani wamdjoka kotoka sa wa namna inu. Nge, eka pvo ndo baki fundi Komori apvasa, namdjuwe mwambe ze ndrongo zihundrao entsi. Za handani ngamwandisonyi wa Moroni, mafundi wa Moroni. Namwende mwarongoze mwana mshe hanyu Farida Mwalimu, yalipve dhahabu ya mdzadze ola baurisa. Mwonese ze ndrongo za riba na dhuluma bo, montsi. Namwende mwambiye ele pundjizi lila. Mlibambe bayi hanyu aho bo pvanu ke ngorongo mndru tsofikiri koko Abdul Fattah, weka ngorongo. Halafu eze twabiya tsena mndru tsofikiri. Halafu, na mwende mwamwambie dja, bo, sasa nyanyo, sa ntoma mndru wawo, sasa nyezi ntsaya. Ikenge lile ngwe mare. Da halali faga, da halali faga, maswezi, maswezi, ntsaya, ntsaya. Ashile. We yakabala ola stari, karishirwani. Allah, Allah, ka wandru, ola marindi na madjamvi, eka ngamwono dja worongowa. Itsodo na mangwa niko cheche. Wala, ila de telefoni. Ola nge Komori ngurongowa, ngamwono habari za Komori. Ba mi no mwona, mi uka mama tonde djedi, mi wona ma. Amele vushike lidjuka upaso telefoni liro ndo ishiya. Ne cheche. Ele mndru tsofikira mbo kutiko chili kuba, wabu atombo eka ngamwono, orongowe namna waliyo. Shile. Aya, ya, ya. Mengoni mwa ze ndrongoo niyengao mndru yafanye Facebook yinu, ndapvo yatsusa mkana, epvanu ngoda bendi. Epvanu usoma hindri. Epvanu unede. Oyi nde bina jeste, djina jeste tamaya. Apvo, sera ntsu twalila dahu bitsena, twalila djala djaba na basi. Ndala masera ya. Ndala masera Azali yenda ya WhatsApp. Awadisoro ure. Arantsa djangu angaliyo. Katsende angalia mamndu ndadjo habari kwa za muhimu. Sha djangu ishiye ze haki halafu Firauna. Ne de mazime djine mapvala wa shetani. Adjanga boza wa andisoro ure. Na pvala arantsi ya Libi. Atomba krede adjangu nangaliyo. Kamwona wana na shetani na Ibulisa na Hamana. Amwara tsiba wado wana wadja. E matata, mduniani. Wange apvo katsina wadja pve katsinizo. Wana wadja, ze ajali mbitsi. Kapvatsi mwana dje dja harumwa halali. Yadje yeshe mndru ngu daili wandru waulwa, wana wandru wafungwa, na wandru wahibiwa. Na wandru watolwa mhazidi. Yadje yatserege namna yenge pvo mndru yadja ndedi. Ha? Beshili. Gabishi, tsena. Wana wadja, eze tabia mbi, ya mange yapvo. Izo ziumbwa, ngapvo wadja ize bismila, ne sendola, ngapvo wadja hambwiri, ngapvo wadja hamatata. Ok, mbina se djambe ise ya. Angari daili yao wanadamu sha tsi le masera. Ha? Nge pvala shetwani yandza, yende pvahanu pvwa londo ngombi yende ya zimeni. Apvo nge apvo, o watukufu wahe Appel de Paris ngwa mparaoni, Mfumbili, Place de la République. Waka, wao ndo wawanao, wao ndo walio na hamu na ntsi, wao ndo wa mdje msherehi, mmonese ezilio. Na si romba Mwenyezi Mungu yarinike ushindzi. Ba, wallahi billahi, hata mpaka leo apvasa. Ngasi harumwa ndrongoo za wakati, sha toujours ngasi harumwa bwana. Eka kapvatsi, ngaridjo dja rudwa basi, sheleke rifu, kasi ngaridjo ka ngaridjo ufa. Eka rifu, Mwenyezi Mungu ngudjo kana, rifanye mbapvi zahatru. Sha eka, nde mbwana si ngasi mbwanani, na si ngarombao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yarinike ushindzi. Mze wahatru, Fakhamat al-Rais, As-Sayyid Ashraf ibn Sayyid Hashim, toujours ngarifanye ze hazi zahatru. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya yarinike taufiki. Eni udjo ka mwafaka ne ntsi. Eni udjo ka mwafaka ne ntsi. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya yariwaswili. Handza he Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye emaburunku ne masera no washenzi no wana haramu warenge ntsi yahatru mateka. Mwenyezi Mungu yawarotse. Yapvehe wanadamu, wadjo ura Mwenyezi Mungu, wadjo ukana irumbi, wadjo uona haya, wadjo ukana imani, wadjo ukana maarifa ya uhweze ntsi yahatru, randzi ye amani, hudja unono, hudja umsomo, hudja madji, mwenje, ze ntsi ya misafara. Haina ndrongoo wikayao wanadamu, ngwendo mbio wazitsaho, za kheri. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, rihundrane na madhwamana, wadjo ukana sha, tsi ndo wanafiki, tsi ndo wazulu, tsi ndo wapvungufu, tsi ndo wedzi, tsi nde masara mbapvi, tsi nde kaumu Luti ne maswahabu shimali, ikayao kwatsina ndrongoo za uka zinu zilazimu, au zinu kazidja lazimu. Nirudi nambiye ha mara ya saya. Ho handza he Rabbal Alamina. Mwenyezi Mungu nadjaaliye. Wandru wadjitoleya, wafanye masahiri, wadhulumu wananyao, Wadhulumu wawazaya. Wadhulumu wana hawo hasibabu ha widzi. Wapvuwe mazetwani, wapvuwe madjini, warehitswa, wadjuse wandru mwono ili warenge. Mnyezi Mungu nawadjuse mwono wowo, ndawo no wandru washe hawo, ndawo no wandru waume hawo, ndawo no wana hawo. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya rike na muo, riundane na kheri, wandza he Rabbal Alamina, haraka haraka pvanu. E maadui wahe ntsi yahatru, Mnyezi Mungu nadjaaliye rifurahi, pvo Mnyezi Mungu yadjo wangamiza itso hale pvanu. Apvo nge apvo Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri. Nge lazimiyo mwambiye eze famiyi zaho wana wahafa, waulwa wahafa, ho impôt, haina mndru yauliliwa yambe kana eba nde namna inu atandi. No wababa, no wadzadze wenda wakaubushiriya Azali. Bahati ndjema, bahari nguru mondro, Mnyezi Mungu nadjaaliye, ike ngwadjo urambuwa eze faida za mndru wikayao hasaidiya dhwalimu. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike wahundrane nizo wandru wadjiwanuza wahundra. Wauliliwa pvao wana hawo. Mnyezi Mungu yadjaaliye, o wandru waona uka Azali nguru mondro. Mnyezi Mungu nadjaaliye malahoni hawo, wahundrane dja zinu, wandza he Rabbal Alamina. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike ntsi yahatru ihundrane na madhwamana, wadjo uramu, wadjo uona haya, wandza he Rabbal Alamina. E Mnyezi Mungu narifurahishe ho mwangamiyo waho wandru wanu haraka, yarinike ushindzi. Ndo kana muwero henda no waswili, haina mndru ulo Komori, yapvuliya mndru ulo manga shetwani na masahiri. Mnyezi Mungu nandze yamredjeyi yeye. Haina mndru ulo Komori, yapvuliya mndru ulo manga masahiri, yamwangamize, yamdjuse muo, yarenge arudhi za wandru. Mnyezi Mungu nadjaaliye rendera mhundre hafu pinda, au rendera mhundre handja mndro, haina mndru yaroshe ya mndru. Na haina mndru ulo manga pvaha, yangamiza mndru ulo Komori ha masahiri na mazetwani na madjini wandru waonao. Na pvanu ngamonao hata embapvi za direct, ngapvo problème hata owali Mungu wadungo ndja harumwa embapvi za réseau pvanu, ufanya campagne ya ili wahundre wandru, wende warotse wandru. Sha Mnyezi Mungu ye mhuu ye kana zimshindao, ngaridjo uona wandru wandza he Rabbal Alamina. Karina udjo hamba si maisilamu, wandru wauliliwa, wandru watole, wandru muhazini, wandru wafungwa, wandru wangamiyao, ridazereke hama kezi zarihusu. Izo zihusu maisilamu wontsi pia, apvo nge ezihusuyo mwana mkomori, zihusuyo mwana isilamu, nge bidi rizambe. Karina udjo ubaki hama rienete, mndru nahisi kana nge waide mwana hangu. Sino yapvo si tsi maisilamu. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Waulwa wa wana wane, e ntsi iranganyiha kapvatsi zilio twabia mbi na izo ntsi pia mndru ngudjo sa Komori, horedjei hunu yadji yadjihundre, hangamia kapvatsi zilio. Apvo nge, Mnyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri. Yadjaaliye mndru enda no waswili ha salam. Mhundrane ne kheri yahe zentsi mwaroshe ya zinu. Mnyezi Mungu yamtazeni ne shari shahe ezentsi zinu. اللهم آمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وشكرا.